Сагаалганда зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд үргэлжэлһөөр. Үнгэрһэн амаралтын үдэрнүүдтэ Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрта Агын тойрогойхид сугларжа, олоороо сагаалба. Мүн лэ энэ ехэ уулзалгада дуу хатарай «Байгал» театр тоглолтоо дурадхаа. Олон тоото янзын талмайнуудшье эмхидхэгдээ. Олониитын ажал ябуулагшад шагналнуудта хүртэһэн байна. Агаһаа уг гарбалтай нютагаархин сугларжа, залуушуул хадаа ахатанаа хүндэлжэ, ахатан хадаа залуушуултаяа уулзажа, һониноо хөөрэлдэжэ, Сагаан һарын золгожо бэе бэеэ. Иимэл ехэ уялгатай найр наадан боложо байна. Буряад орондо нютагаархидай уулзалганууд хадаа үндэһэтэнэй онсо шэнжэ, зандань үлөөхэ үүргэ дүүргэдэг ниигэмэй шухаг арга болоно. Уулзалгын гол зорилго хадаа үндэһэн һайндэрөөр нютагайнгаа аха захатаниие амаршалга, нютаг хэлэн дээрээ амидыгаар харилсалга, бага эхэ ороноо хүндэлэлгэ болоно. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.